Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбырты абон эфиры. Республикӕйы мысынц 2008 азы августы хӕсты цаутӕ. Ӕвдӕм августы ӕхсӕвы Гуырдзыстон ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ фӕуазӕг сты Начърепайы лагеры улӕфӕг фӕсивӕдмӕ, ауагътой сын ахуыртӕ. Хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ ӕфснайынц сӕ тыллӕг, оцо сӕ куыстытӕ райдыдтой раздӕр. 15 азы размӕ августы уавӕр бонӕй-бон ӕндыгъддӕр кодта, уӕд ӕвдӕм августы уавӕр бӕрӕг фӕкарздӕр. Сӕ цардыл ӕнӕаууӕрдгӕ нырыккон хӕцӕнгарзӕй ифтонг знаджы ӕфсады ныхмӕ слӕууыдысты республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ. Уыцы хсӕвы ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн. Уӕд райдыдта фондзбонон хӕст ӕмӕ уымӕй фӕцис бирӕ азты дӕргъы знаджы ныхмӕ тох. Гуырдзыстоны артиллери ӕхсын райдыдта Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Цхинвалмӕ. Развӕлгъау информацимӕ гӕсгӕ, ӕмыхст кӕныны реактивон системӕ Градӕй, афтӕ ма сармадзантӕй ӕмӕ минатӕй ӕхстой горӕрдыгӕй паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕутӕй. Нӕмгуытӕн сӕ фылдӕр хаудысты горӕты центры. Фӕзынд информаци Цхинвалмӕ Гуырдзыстоны гарзджын тыхты ӕрбабырсыны фӕдыл. Уыцы бон уавӕр бӕрӕг фӕкарздӕр, уӕлдай тынгдӕр Гуырдзыстоны ӕфсад ӕхстой Знауыры районы хъӕутӕм. Нулы хъӕуӕй гуырдзиӕгтӕ ӕхстой минатӕй ӕмӕ гранаттӕй. Убиаты хъӕумӕ ӕхсты рӕстӕджы фӕцӕф иу адӕймаг. Ӕнӕрынцойӕ гуырдзиӕгтӕ ӕхстой Цхинвалы районы хъӕутӕм дӕр. Дменисмӕ ӕввахс бынӕттӕм гуырдзиӕгтӕ ӕввахс кодтой сӕ хӕстон техникӕ ӕмӕ гарзджын тыхты дӕлхӕйттӕ. Ӕвдӕм августы Къостайы хъӕуы дыууӕйӕ цӕфтӕ фесты ӕмӕ дыууӕйӕ та мӕлгӕ акодтой тыхджын ӕхсты фӕстиуӕгӕн. Уыцы рӕстӕджы гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕйы ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтыл командӕ кодта Марат Кулахметов. Ӕвдӕм августы уый фехъусын кодта. Сӕвзӕргӕ уавӕрӕн саргъгӕнӕн нӕй куыд хуымӕтӕг хицӕн рӕстӕг, афтӕ. Фӕстаг цалдӕр бонты мах фӕхӕццӕ кӕнӕм кризисон хахмӕ. Иу къахдзӕф ма ӕмӕ мах ныххаудзыстӕм сӕрсӕфӕны. Хорз уаид Темур Якъубашвили ӕмӕ Сотиты Барисы райсомы фембӕлд ацы ныхмӕлӕудӕн кӕрон куы скӕнид. Фӕлӕ конфликт сабырӕй аскъуыддзаг кӕнын къухты нӕ бафтыд. Гуырдзыстонӕн уыд йӕхи нывӕзт ахӕм номимӕ сыгъдӕг быдыр, ӕмӕ та Гуырдзыстоны ныфсывӕрӕн ныхӕстӕ радон хатт разындысты мӕнг. Гурӕй Цхинвалы рдӕм цӕуын райдыдтой бронетехникӕ ӕмӕ хӕстон колоннӕтӕ, кӕцытӕ хотыхджын уыдысты сармадзантӕ ӕмӕ ӕмӕхст кӕныны реактивон системӕтӕй. Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕхсыны райдайӕнӕй дыууӕ минуты раздӕр фидауынгӕнӕг тыхты сконды уӕвӕг Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй фарс цӕстдарджытӕ ӕвӕстиатӕй сӕ службӕйы бынӕттӕ куы ныууагътой ӕмӕ сӕ сӕртӕ бафснайдтой, уымӕй. Фӕлӕ сӕ хъуыддаг чи не сты, сӕ пъӕлицӕйттӕ чи сты, уыдон Зункъор лохастысты, ӕстим зункъор тувай денигури рамохиздӕнис. Дурит парман хыстысты, астиофтестим кӕйӕт форстузӕн сазохтион домохал лохастысты. Ацы бонты нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Не мбӕстӕгтӕ мысынц уыцы карз ӕмӕ тугкалӕн фондзбонон хӕсты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Уӕд нӕ бӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕрбабырсты фӕстиуӕгӕн фӕмард сты сӕдӕгай сабыр цӕрджытӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Абон мах арӕм ирон адӕмы фидӕны фӕлтӕртӕн сӕ рухс фидӕн чи бахъахъхъӕдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Уыцы уӕззау бонтӕ никуы ферох уыдзысты ирон адӕмӕй, уӕд ӕнӕхъӕн дуне йӕ хъус дардта уыцы цаутӕм. Тох цыд ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма дипломатон ӕмӕ информацион хуызы. Дунеон цӕстдарджытӕй рӕстдзинад чи загъта, уыдон сӕрибар ӕрцыдысты сӕ куысты бынӕттӕй. Ацы бонты нӕ республикӕйы мысынц дыууӕ министӕм азы августы хӕсты цаутӕ. Фондзбонон хӕст аскъуыдта сӕдӕгай адӕймӕгты цард. Цӕфтӕ та фесты иу мин адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕйраг горӕт Цхинвал ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд пырх. Дӕлвӕндагыл двухэтажный хӕдзӕрттӕ уидӕгтӕн. Снарядтӕ тӕхынц, тӕхынц мӕ хасы хӕдзӕрттыл сӕмбӕлдысты ӕмӕ ссыгъдысты иуылдӕр. Иуылдӕр ссыгъдысты мӕгуырмӕ, алыгъдысты хӕдзӕрттӕн, уагъд Цъӕбӕртты сыгъдӕг баисты иу Хӕдзар мӕ бӕрцуаг хӕдзар служи. Хӕдзар басыгъди, басыгъди, сымаджы айдагъ я гоймӕстыстӕм. Иу суфен, дӕр ничего хӕдзар нӕй, дор нӕй. 20 азы та Гуырдзыстон ногӕй бахъавыд Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибардзинад байсын. Хӕстон архайдтыты ном Сыгъдӕг быдыр дзурӕг у, сӕ зӕрдыл саразын цы уыд, ууыл. Фӕлӕ нӕ хӕстонты, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты, ӕфсӕддонты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕмӕ ма афоныл Уӕрӕсейы хӕстон ӕххуысы фӕрцы ирон адӕмӕн бантыст уыцы ӕнӕмсӕр хӕстӕн бафӕразын. Адӕм фӕсагъдысты, уыди фӕхӕдӕг дӕр зонд, фӕхӕйарси дӕр зонӕг, уӕлӕ Зары хъуыддаг, уӕлӕ Ереды хъуыддаг, уӕлӕ Сисы хъуыддаг, уартӕ удгасӕй сӕ баныгӕдтой, ӕмӕ учениктӕ дӕр уыдысты. Зары хъуыддаг ӕхӕдӕг хорз у, мӕ йӕ сӕрымунд дӕр загъта галимӕ хӕсты хысамар разӕд, цалынмӕ дӕр нӕ ирон адӕм сӕ къӕхтыл лӕууой мӕ размӕ сӕ дзӕбӕхӕй атиудӕр. Национ сӕрибаргӕнӕн тохы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл адӕмы стыр аргъ бафидын бахъуыд ацы статус бахъахъхъӕныны фӕдыл. 2000 азы августы хӕст кӕронбӕттӕны ссис ацы тохӕн, ӕмӕ абон цӕрӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар бӕстӕйы. Стыр бузныг дӕр, куыддӕр баххуыс кодтой мӕнӕ, бафервӕзын кодтой фыдбылызӕй, ӕндӕр чи зоны, абон Хуссар Ирыстоны сӕрӕгдӕр уаид. Нӕ адӕмӕй рох не сты уӕды уӕззау цаутӕ. Нӕ зӕрдыл хорз лӕууынц нӕмгуыты срӕмыгъдтыты уынӕр, пырх хӕдзӕрттӕ, хӕсты амӕттӕгтӕ ӕмӕ йӕхи цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ уд чи рауӕлдай кодта, нӕ зӕхмӕ сабырад чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы цауты тыххӕй Национ музейы байгом равдыст. Уый фенӕн уыдзӕн 26 августы онг. Нӕ республикӕйы Национ музейы байгом равдыст 2010 азы августы цауты фӕдыл мысинӕгтӕ. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Все, что мы видим, это результат нашей совместной работы с вами, с республикой. И наше взаимодействие и работа, она будет продолжаться. Этому подтверждение те большие программы, которые осуществляются, воплощаются в Южной Осетии. Это вопросы касаются экономического развития, социального блока, потому что каждый житель Южной Осетии уже на себе лично ощутил вот эту работу, потому что, может быть, она неприметна, каждый хочет получить сразу все, все непременно и много, но так не бывает, поверьте мне. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр бузныг уыдзысты ӕфсымӕрон Уӕрӕсейӕ се стыр ӕххуысы тыххӕй. Все на виду у нас, то, что у нас вот наши совместные проекты, то, что вот отношения Российской Федерации к Южной Осетии. Много лет уже Россия нам помогает, мы за это и благодарны. Я думаю, что с Божьей помощью это сотрудничество и наша дружба на многие годы останется еще незыблемой. Да. Национ музейы директор Зассеты Мерабы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алкӕцы ирон адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй хъуыды кӕна уыцы уӕззау бонтӕ ӕмӕ хъайтарты нӕмттӕ, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Россия как была, так и осталась нашим жизненным пространством. Мы увязываем свой завтрашний день только лишь с Россией. И дай Бог, как сказал Константин Хасанович, что это реализуется в жизни. Мы всячески готовы, это показывает сегодняшние реалии. Мы были с Россией, и мы будем с Россией. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа равдыстмӕ, уый гом уыдзӕн 26 августы онг. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Начърепайы цатыртӕй арӕзт улӕфӕн лагеры фӕсивӕдӕн арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ программӕ у хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕм ӕрбацӕуынц уазджытӕ дӕр. Ацы хатт та сӕм фӕуазӕг сты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодтой хӕцӕнгарзимӕ архайыны бындуртимӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Дзауы районы Начърепайы хъӕуы этнографион лагерь. Уыдон фӕсивӕдӕн радзырдтой ӕдасдзинады бындурты фӕдыл ӕмӕ сын равдыстой Калашниковы автомат ӕмӕ Макаровы пистолетимӕ куыд архайын хъӕуы, куыд райхалын ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Ацы бонты нӕ фӕхуыдтой этнолагермӕ сывӕллӕттӕм. Ажыртпен шамасын гацо сарастаге, шдарастаге, рукту шамасын бошомунам, миганана, миганан сынфенин канам. Ну, нахигадай ма мохохостом. Дон масло Калашников автомат кортой пистолет мохостом, ох. Мишень хостом, финансе куттом миганан, рехаттам, экот холгау. Алла хайджа шайтахаю, шапайдау. Уыдон пистолеттӕ ӕрӕфтӕм ӕхсын куыд хъӕуы. Нозысты ӕмбургӕ сывӕллӕттӕ, значит, шыппӕрдӕс-фынддӕс азыдты, тагъд рӕстӕг ӕчкӕн ӕфсадмӕ дӕр цӕугӕндзысты, мӕ гыццыл сӕмӕй сӕтте босой уымӕй дӕр, уый тыххӕй дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджыты хӕстон ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинады фӕдыл хистӕр инструктор Коцты Александр ахуырдзауты базонгӕ кодта ӕхсӕнгӕрзты тактикон ӕмӕ техникон миниуджытимӕ ӕмӕ сын радзырдта, ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Уый фӕстӕ фӕсивӕдӕн ауагътой мастер-класс Калашниковы автомат ӕмӕ Макаровы пистолет райхалын ӕмӕ ӕмбырд кӕнын куыд хъӕуы, уый фӕдыл. Первым делом производим контрольный спуск. Инструктор дӕр мемӕ чи куса, уый дӕр донджын афтӕ райста дӕр рашахта. Ауагъта направление ствола алхаттари уӕлӕмӕ. При спуске. Стӕй спуск сарӕзта, сӕхгӕдта мигӕ. Коцты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ равдыстой ӕхсӕнгарзимӕ архайынмӕ кӕй рӕхсынц, уый. Тынг заинтересован уыдысты мӕ лӕппутӕ, нӕ фӕлӕ чызджытӕ дӕр. Ам иу чызг ма уыди, номер хъыгагӕн нӕ базыдтон. Уымӕй хуыздӕр хаугӕ, ӕчкӕм уӕллӕжы кӕмдӕр тасамыдта, имӕ иннӕ чызг уыди. Тагъд хаугӕ, куыд автомат, афтӕ пистолет дӕр уымӕй хуыздӕрӕй ничи зыдта. Уже ам сӕттӕ уыди куыддӕр. Ӕчкӕн йӕ фыд кӕнӕн чидӕр ӕфтӕр у. Идон тынг сӕттӕ уыди афтӕ. Ахӕм ахуыртӕ ахъаз кӕнынц фӕсивӕды патриотикон ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн, барадхъахъхъӕнӕг органты службӕмӕ позитивон ахаст дарынӕн ӕмӕ сӕ цайдагъ кӕнынц Фыдыбӕстӕ уарзыныл. Этнографион лагеры улӕфынц 14 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы ахӕм фӕсивӕд, ӕмӕ сын бацӕттӕ ӕрцыд сӕрмагонд программӕ, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой цымыдисонӕй. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарадты сӕ тӕмӕны сты ӕфсирон культурӕты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ. Зӕхкусджытӕ архайынц ӕркӕнгӕ тыллӕг афоныл бафснайыныл. Знауыры районы хӕдзарадты ацы куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бынаты федта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Ивгъуыд азмӕ абаргӕ ацы аз ӕфсирон культурӕтӕ ӕфснайынмӕ нӕ республикӕйы хӕдзарадтӕ ӕрывнӕлдтой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Техникӕ уыцы иу рӕстӕджы кусы республикӕйы ӕртӕ районы. Иуыл фылдӕр тыллӕг уал ӕркарстой Ленингоры районы, банысан кодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Министр бабӕрӕг кодта Знауыры районы тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Сӕуынчон дӕр тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ Ирыстонмӕ Наунеуы хъӕуы Велиты хъӕуырдыгӕй нын хъӕутӕй сум дӕр абон кусы ӕртӕ комбайны рахызтис куыстмӕ, дӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ усырдыгӕй цъус рагмӕгонд рахызтысты, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ хосафон фарон дӕр асафон райдыдтой тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ ӕмӕ алчидӕр афоныл сарӕзтой. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой, цалынмӕ къӕвдатӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Уӕд зӕхкусджытӕн сӕ бон суыдзӕн тыллӕг ӕнӕзианӕй бафснайын. Ныронг уал уыдонӕн бантыст 800 гектары ркӕрдын, ӕдӕппӕтӕй та сӕ ркӕрдын хъӕуы 3000 гектары. Тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ цӕуынц цырддымтӕй. Ӕдӕппӕт ацы куыстытӕ хӕст кӕнынц аст комбайны. Ацы бонты ма сцалцӕг кӕныны фӕстӕ уыдонмӕ ӕрбаиу уыдзысты ноджыдӕр цалдӕр комбайны. Ернен Цхинвалски райони комбайн дысон фехӕлди астӕккӕ дӕр архайынц ӕмӕ фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы уӕддзӕн изӕрмӕ скусдзӕни. Серьезный поломкотӕ вӕййын байдау адӕм хъаст кӕнынц ӕмбарӕн сӕ. Ныр нӕ хоры гъзӕлы, ныр иу гъзӕлы, абоны бон нырма иу грамм дӕр ницы гъзӕлы, уыдон сӕхи дӕр сӕ нефтӕ дӕр халынц мӕ. Зӕхкусджытӕй алчидӕр домы, цӕмӕй сӕ алкӕй тыллӕг дӕр ӕфснайд ӕрцӕуа фыццаг рады ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн нӕй уыцы фадат, цӕмӕй фермертӕ се ппӕт дӕр уыцы иу рӕстӕджы ифтонг ӕрцӕуой техникӕйӕ, банысан кодта Мамытаты Вахтанг. Уыимӕ иумӕ республикӕмӕ комбайнтӕн фӕсауӕрц хӕйттӕ ӕрласын дӕр ӕнцон хъуыддаг нӕу. Запчасть ласӕм, Ростовӕй заказ кӕнӕм, кӕнӕ куыддӕр вӕйсти, цалынмӕ Юростамушка кӕн, цалынмӕ дыууӕ мӕй размӕ ныззаказ кодтам, мах цас перечислени кодтам. Фӕлӕ нӕм мӕнӕ буквально ӕрцыдысты ӕндӕрӕбон нырма. Серьезный поломкотӕ вӕййын байдау адӕм хъаст кӕнынц ӕмбарӕн сӕ. Ныр нӕ хоры гъзӕлы, ныр иу гъзӕлы, абоны бон нырма иу грамм дӕр ницы гъзӕлы. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы техникӕ балхӕныны фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон техникӕ самал кӕной лизингӕй. Сӕвӕрцӕ куыд амоны ГУП Ирагропромсервисы, уымӕ гӕсгӕ шы техникаджы ис, кӕсы Абон сӕ балансыл исӕуый максималон ӕгъдауӕй у задействованный ашы хабӕртты мидӕг. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ абон архайӕм ууыл, цӕмӕй техникӕйы уавӕр фӕхуыздӕр уа, фенчондӕр уа, фӕфылдӕр уа нӕ техникӕйы нымӕц. Архайӕм ыл абон хицауадимӕ иумӕ Уӕрӕсе акционерон общество Росагролизингимӕ ӕмӕ нӕ ныфс ис, мӕ ввахс рӕстӕджы уыцы фарста скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис. Мӕргъиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у ӕркӕнгӕ тыллӕг куыд реализаци ӕрцӕудзӕн уыцы фарст. Министрад кусы хойраг ӕфснайын ӕмӕ ӕрыссыны куыстуат скусын кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Ацы куыстуат дзӕвгар рӕстӕг нӕ куыста ӕмӕ зын у цыбыр ӕмгъуыдмӕ йӕ сӕндидзын кӕнын. Бирӕ проблемӕтӕ ис нӕ фермертӕн, цӕмӕй сӕ продукци кӕм среализаци кӕной, уыцы бынат нӕй. Уыцы фарстайыл дӕр архайӕм. Чи зоны, ӕддейӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ ӕнцон скъуыддзаг кӕнгӕ у, фӕлӕ тынг бирӕ фарстатимӕ ӕмбӕлӕм. Уыцы хъуыддаг скъуыддзаг кӕнгӕйӕ афтӕ зӕгъджынӕн мӕ срӕстӕг нӕ куыста, уыцы рӕстӕг хъыгагӕн бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ баййӕфта уыцы предприятие мӕнӕ Заготзерно кӕй хонын, уый кой кӕнын, оборудование лӕууы, уый хъыгагӕн зӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдис. Нӕ тыхты сы исабоны онг уымӕ гӕсгӕ уалджы иу хай скусын кодтам, ерын иннӕ хайыл. Фӕлӕ ӕппӕт проблемӕтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ арендатортӕ архайынц сӕркӕнгӕ ӕфсиронты рӕстӕгыл бафснайыныл. Уымӕй дӕр сӕ зӕрдӕ рухс кӕны ацы азы тыллӕгӕй. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы футболон командӕтӕн уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Уый райдыдта фыццӕгӕм августы ӕмӕ дзы хайад райстой фӕндзай футболисттӕ фылдӕр. Абон уагъд ӕрцыд финалон хъазт. Уый фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хуыздӕр хъазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Хсӕз боны ссыди, иу бон перерыв скодтам ма фондз боны та хайад истой. Хайад нӕм райстой хсӕз командӕ. Иууылдӕр сты мӕнӕ районы хъӕууон администрацитӕ, поселковы администрацитӕ, командӕтӕ сарӕзтой ма хсӕз командӕ ӕртӕмбал сты. Фӕнды стыр бузныг зӕгъӕм мӕнӕн дӕр администрацийӕн спорты кӕстӕрты хсӕн спорт кӕй парахат кӕнут, уый тыххӕй. Бирӕ фӕсивӕды фембырд абон. Ашы ерыстӕ фыццаджыдӕр ӕчӕвохчӕн уый тыххӕй, цӕмӕй кӕстӕртӕн иудзинад фӕзына сӕ кӕрӕдзи. Хуыздӕр базоной ма мӕнӕн абон хистӕр куыд загъта, стыр бузныг сымахӕн дӕр хайад чи кӕй райстат, сӕрӕнбон бирӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 18. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.